الملك اليوم؟ لله، لله الواحد القهار. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ялсамане чохь де-буьйса дац цигахь, я малх-бутт бац цигахь, уьш даим нуьрехь хир бу. ТӀаккха де-буьйса цигахь муха къастар хир ду боху: بإرخاء الحجب وإغلاق الأبواب. ТӀаккха пардонаш охьахецарца, неӀарш дӀакӀалдарца. Иштта хир ду боху. ТӀаккха ويعرفون مقدار النهار برفع الحجب وفتح الأبواب. Де девзар ду царна, дийнан барам бевзар бу царна, пардонаш хьаладахийтарца, неӀарш схьаелларца аьлла. Иштта хьахийна Ӏелим наха.